Ina kathei thākha ishiwui hi aja hi Tangkhul naomang maningmana kha, mi khuminaola rāzanghaokida, rimeithuida ina paokaphā hi Shapshi tui eina shukat hānglaga Tangkhul tui eina rānaoke. The scripture text for our meditation this morning is taken from Matthew 18, verses 15 to 20. It is about the church, or more precisely, how do we handle shaky situations, rocky relationship inside the church? The church is an inclusive community. Jesus knew beforehand, the church knew beforehand that the church will never be a perfect community. That is why he has made this provision for reconciliation. There will be disagreements. Sometimes there will be fightings, disputes, arguments. How do we handle those situations? Inclusively, not exclusively. And how do we know this? We have to look at the total context of the text. If we looked at chapter 18, before this pericope or before this text, Jesus talks about the lost sheep. 100 sheep, one was missing. The shepherd goes out looking for that one. And until he finds that sheep, the shepherd is looking out for that. That means everybody has to come into the fold of the church. Our church is not an exclusive church. Everyone should be in the church. It is our duty to reach out to them, to embrace them. I know it is difficult in our age and time when we are divided by denominations, we are divided along ethnic lines. Some are black, some are white, yellow, South Indian, North Indian, tribals, non-tribals. These are artificial lines created by human beings. But Christ desires that all of us should be one, irrespective of these differences. Also, in this ministry of reconciliations and truth-telling, because when somebody goes wrong, according to this text, we have to go and meet that person. Not exactly confront that person, but meet and talk with that person. So there is ministry of meeting as well as forgiving. Now I know, because many people have shared with me, forgiving is not easy. We all have people that we have difficulties with. Forgiveness does not come to us automatically. As far as I know, from my little knowledge of the Bible, I can say forgiveness is a gift as well as a practice. A gift as well as a practice. Why is it a gift? Because alone by ourselves, we cannot forgive. It is humanly impossible to forgive other people. That should be very, very clear. Forgiveness comes as a gift from God first. Secondly, forgiveness is a practice. God gives us this gift, and we have to use it, practice it. You want to be a good footballer? Your parents give you football. You don't become a great footballer just by looking at a football. You have to play, practice. Forgiveness that is given to us by God, we have to practice it. A gift as well as a practice. These two things will ensure that the church continues in the way that Christ wants the church to be. And also Jesus says, "Whatever you bind is bound, and whatever you loose is loosed." A very difficult text. Because this is in reference to the church. If the church says, "Yes, this is right," then it is right. If the church says, "No, this is wrong," then it is wrong. Difficult text because the church in throughout history has interpreted certain texts in the wrong way. So was that the will of God? Example, the apartheid in South Africa. Many years ago, apartheid or discrimination against the black by the white was considered as biblical, was considered okay by the church. But mercifully, through the grace of God, now the church in South Africa has changed. They know that that is wrong. Yes, there are situations like that when it is difficult to say whether the church is saying, what the church is saying is in tune with what Christ is saying. But God is always merciful. He corrects the church in due time. The church is given authority, and this authority has to be exercised with humility and openness. Once we are closed, then it becomes very difficult to listen to the voice of God. But if we are open, if we are humble, the church, if we are humble and open, God continues to speak to us, corrects us, and makes us strong. The church has power, and this power comes from God. Ithumli mikahai akhum chi, athum pāda kahai akhum chi, church akha sāda kathāda okthuirakhala kajiwui maramlina. Church hili mikumo sāhaokida khangui khalāng hi thāda rāshok papama. Jishuna theiya, ana awui thili rāki kaji church hi kashunglāk kahai maningmara, kakai kakak shokra kaji Jishuna theilāka. Matthew wui atamli, lairik Matthew lairik kapilaga pākazat atam tharan chili church hi ithumwui thāda church mathāmana. Chi atamliya church hi kha mi hi 300, chungmeithuida 50 leikasā church atamna. Aruihon itangwui fellowship kasāna. Mi 300 mang, chungmeithuida 50 mang church lila ning hi machākhangarok hi leira kaji hi Jishu Khristana theikahaina. Chieina machākhangarok atam tharanli nathum kathāda ngachamkhuirakhala kaji hi Jishu Khristana theihaokida ana hili tamchitheina. Kaji kasāda member akhana nali maringkaphā morei sāhaiakha, rimeithuida yaruili kaphong hi madarkarmana. Kha nana achina batli vālaga hāngmathinlu kajina. Ana manganākha kakhaneli mi akha khani ngasovālaga hāngmathinlu. Ali bichar sākhavai vang hānglu kaji maningmana ho. Kha ali mashungkhavai vang, phākhavai vang hānglu kajina. Ya. Mi akha khani thanvālagala mamayākha church katongali hānglu, hāngdalei. Kala thāda mamayā thāthākha a hi mi chipa chi Gentile nao, khashina khaloknaona da khuilaga haihaolu da hāng. Chieina kachungchangna phaningpaowa herhaolu da phaninga jina. Chi maning jina. Gentile nao thāda kala kashina nao khalok thāda khuilu kaji khalatpava, athumli atam kachida yongvālaga matuilu kajina. Jishuwui khararchan chieina theidala, Jishuna Gentiles naobingli atam kachida sheba sāda. Gentiles bing eina mayongthuihaimada hi. Jishuna khashina khalokbingli samphanglaga khararchan sāda. Chithāda sāda ithumnala, ithumwui ngachaili ngakaishida khalei, henda khalei, nala ili chotngasak khaleibing chili herkahai chi masālu, kha atam kachida athumli vālaga sheba sāmilu, ithumwui marakli zangkhavaiwui vang sāmilu kajina. Masāpai thāda thukha, ishiwui Tangkhulli zatnalākda leida khaleiya excommunicate hakkahai, or maningakha chishot kahai, hi masāpai chieina kharāna. Kha hi masāpai thā atam tharan chi kharāna. Paulwui atamlila Corinthians, Corinth wui church li Yaronnao akhana ava katuili khangaso leihaokida Paulna chipa chili hakhaolu, chishothaolu da, excommunicate sāhaolu da khalei leipapama. Kha mi chipa china kali kasāda ithumna matheithura. Kha mi chipa china kali kasāda i nguihaira da hāngphatakha khuisangphungra. Varivarawui wungram hili, apam hili, na mazangpaimana, himanga kaji hi maleimana. Mi katongali ngakuikhuikhavai, ngakonkhuikhavai hi lei kajina. Jishu hiya Gentiles naobingli, morei kaphungabingli phazāngarumma, ngasoya. Chiwui vang eina ali khangateibingna, Phariseebingna hāngmachita. Chiwui vang eina ali mi khangateina khalanga hi phensang china. Kha Jishuwui khararchan chieina ithumna thei, yao shākha lungli akhamang shimānhai sālala, hangchikoda chiko chila hailaga akhamangpa chili vāphākhui, kala shākhali khuiunga. Chiwui khalattapaova, mi khipākhali Varivarana mashimān ngasakngaimana. Awui apam chili ana khuirāngai, khuirāngasakngai. Kachangkhatpaova Matthew wui Jishu Khrista hiya Mark, Luke, John eina kateokha ngatei. Matthew wui Jishu Khrista hiya ana sheba sākhavai kharā hi Jihudinaobingli sheba sākhavai kharāna. Kha thai chilala Matthew wuili, Matthew wui akhum 15, tuizā 21 eina thuilaga 28 chili, ana Jihudi makhaning Canaanite wui shanao akha nao raizang kahaili sheba sāmida. Kachangkhatpaova Matthew wui athishurdava a hi ma-Jihudibingli sheba masāran china Jishu hi. Kha ma-Jihudi milila a hi sheba sā china. Iwui eina kanshok haira, iwui eina langhaira kaji hi malei china. Jishu Khristana khuikazang kala ana pheokhami hi limit mangavāmana kaji hi ithumwui khararchan hiwui thichang hili Peterna ali, ichinali ina kayākha pheomira khala kaji rāngahānlui. Hangshini, shini, hangshini, shini, shida hāngda leida. Chiwui khalattapaova limit mavaimana kajina. Pheokhami kapo hi shaphaira kaji mavaimana. Mikumowuiya pheokhami kapo hi shaphaira kaji ngavai. Chānsāda America wui politics, kala America office kachungchāngliya kathum shida pheomipai da hānga. Kathum shida pheomihailaga chiwui thili nguihaiakha mi chipa chili kasham shokhao. Kha ithumwui church, Khristawui ming singla ot sāda khalei ithumwui vanga khikhala kasā hi pheokhami hi limit maleimana kaji hi Jishu Khristana Peterli ngahānkakā chieina mathālāk eina hāngmida khaleina. Kala Jishu Khristana ithum church li pangshapla mikahaina. Nathum akha eina khani ngasoda leiakha chili pangshap lei. Nathumna khalap kahai chi khalap kahaina, nathumna sāpaira kaji hi sāpaira kajina. Church na hi mashunga jiakha chi mashung kahaina, church na hi nguiya jiakha hi ngui kahaina. Hipa hi kha kachot lei jina. Kajipaova Jishuwui atam einala khina nguida, khina mashungda kaji hi chotlāk eina athum hi ngasanrā kahaina. Jishuwui atamli ithum shom ram thāda athumwui ram kateoteonao lei jina. Athumna khangaphat issue aruihon ishi Tangkhulnaona ngaphatda khalei hi, kachungchāng hi, Baptist eina Catholic, ngasosila, mangasosila, hi khang, hidala hi. Jishuwui atamli question ngaphatlāk akha hi, harnao akha hi ramwui leingaphuli zatsākha, ina khuipaila, kajina. Ina khuikha chi khalikhala, or maningakha makhalila, kajina. Kajipaova, chi atamli har hi harwui shimli lukli kahaina. Chieina marākhali har hi athumwui khangachā sāhaokida lukwui eina shimwui eina yamthui kahai hi ngavā jina. Chieina yaruiwui shongfali kazat atam tharan chili kaikhabingna thāda hi akhava makhaleina da tukshai haowa. Vareshibingna ngaphat ngarokda khalei chiya shongfali zat kasā har hi tukpaila. Hi khalika makhalikhala jina. Chieina kathānabingna, Vareshi kathānabingna kathāda decision tākhala jiakha, har chi awui shim eina awui luk eina feet 6 shukha leiakha china makhuipaimana. Kajipaova akhavawui pangshapli leida khalei, nana khuiakha khalina. Feet 6 jiakha arui hiwui wall eina thuilaga Chi arui khamong eina tangda chithāna chang. Hi alungli zatsāhaiakha har china makhuipaimana. Kha hi feet 60 lāngla zatsāhaiakha nana khuilala khali maningmana kaji hi church na yanglai eina thāda ngazek sā china. Chieina chiwui ngachaili kaikha thāda harshangailāk kahai mi kaikhanava hithādala ngahānlui china church li. Har hi aphei khani kaomo chang. Harwui aphei akha eina 60 feet wui shong lei. Chieina harwui aphei akha eina 61 feet chili thāda nganing. Chithākha matuksaipaira khala kajina thāda wo. Aphei akhapava 60 feet li nganaisangai, akhapava aphei akhapava 61 feet li nganaisangai chang, kathāra khala kaji. Hithāda ngaphan ngarokda khalei hi church na mayāakha mayāhaira, mamayāakha mamayāmana, moreina jiakha moreina, mashunga jiakha mashunga kaji hi kachungkha chi hāng, kahāng leisā china. Hithāda sāda ithumwui church wui history li, thotchan hili, church nala hi mashunga, mamashungana kaji hāngrākahai kachungkha leihaira. Chungkhameiya kaphāna. Kha marak akhali church nala nguikahaila ngavai. Zingkum 400, 500 shung mamangli South Africa li leida khalei church, Vareshiwui church hi nguilāk eina tangmashite akha leisai. Chi khikhala jiakha, South Africa li leida khalei kazikbing hi second class miyurna, kala kacharabing hi first class miyurna kaji hi leikasā. Church na mayāda zatkasā khikhala khangachāna. Kha kula mailāk eina aruiya zingkum 30 shokhaira, 40 shokhaira, chi chi mamashungthura da aruiya athumna mashungkhuihaira. Church nala marak akhali nguikahai hi khangavāna. Kha chungkhameipava church na khalapkahai chi, khalapkahai jiakha hi moreina kaji kahāng ko. Moreina hāngkahai chi mashungpamma. Chungkhameipava church na khalāmikahai hi sāpai mayai kaji hi mamoreina chi, mayā china. Ithumwui church wui ngachai hilila, Varivarana lumashanlāk eina ithumwui Tangkhul church li naoda ithumna yangrālaga, ithumna hāngkahai nguika manguikhala chi ithum naoda theira, arui makatheila kachungkha leida leira. Kha Varivarana ithum church li mashungkhami hi leingasaka. Chiwui vang eina church wui tui eina kazat hi ithum darkar sālāka. Church khalei apam hi, hili khalā kashok khamashung, ningkhān samkaphang hi leida khaleina. Andhra Pradesh li Stuartpuram da apam akha lei. Zingkum 100wui mamangli chili khalei mibing hi khali kasibingna khaleina. Kha chili missionary rālaga ot sā chieina chiwui ramwui mibing chi ngacheiserhailaga aja ramwui mibing chi ngakei khangai leida khaleina. Nathumna aya newspaper pākha, ramwui mi akha chili khanaowa kum Australia li ishiwui Commonwealth Games sāki kaji chili a vāra. Awui aming chi Ragala Varun da, a weightlifter na. Vareshi missionary na rālaga church marāsemsā chiakha aja lilaga ngaponlaga leisālei kapan thei. Lilaga ngaponla zathaoda police na tukhuilaga shaolaga thikahailei kapan thei. Li zat chieina kapan thei, awui manglā khareli shimānkahai kapan thei. Kha Vareshiwui church rāzang chieina li kasā mibing chi pangshap leihaowa. Aja okathuina theimida leida khaleina. Amang maningna ashiwui shimkhur hi sports khangareoli themlāka da hāngserda khaleina. Church khalei apam hili pangshap leiya kaji hi ithum mamalaiphalungra. Church jiakha ithum kahakmangna kahāng maningmana ko. Mi akha khanimangla seihā sā, rāsā khangarum chi, Bible rāpā khangarum chili Varivarawui pangshap shoka kaji hi Jihudiwui theikakhuina hi. Laga hi hi khamashungla mashungpapamma. Church khalei apam hili ningkhān khalei, kachihān lei kaji hi, achonthang shanao akhali khararchan sāna. Chieina shanaopawui hi ashāvāna ashāvali sāthathao. Chieina a nganuilāk eina leisāhaoda ashāvāna mayangrarthuda Vareshiwui orphanage akhali haikahaina. Orphanage akhali rarkhalaga lairikla tamkhui, Bible la tamkhui, ministry la mathāda sāhaira, kala ashāmei akhala ministry mathālāk eina North India li sāda lei da hānga. Achāva ani chi Vareshiwui orphanage china makhuisangsā chiakha, Khipānthei ngalaopa hi khayorva sāthuikahaila. Ashamei chi khipānthei gunda sāthuikahaila. Kha church na ani khanili khuihaokida aniwui mirin chi ngacheihaira, kala aniwui mirin khangachei manga chieina mi kachungkhawui mirinla khangachei samphangda khalei. Church khalei apam hili pangshap lei. Jishu Khristana nathum khani kathum khalei china ya kaji chi yana, angkai kaji angkaina kaji pangshapli kahāngna. Mashunglāk eina sāda khalei chili ya Varivarana pangshap mida khaleina. Tangwui fellowship kasālila ina hāngchinga thāda, atam maleiakha vālu. Chili vālaga lecture mathāda nganāra chiwui vang vālu kaji maningmana kha, akha khani kazip chi, chili sokhami leiwo. Zingkum 32wui mamangli, apam hili, ithumna arui kazipda khalei apam hili, i hili tamsā china. College li. Ithumna kazipda khalei apam hili, iwui ojā akhana lecture kasā, shapshinao akhana lecture kasā, aruila mamalairanga. Ana khararchan akha hithāda phāchitheiya. Aramshong hi rameiva akha lei ji. Rameiva hi apartments kachui chuiwui mibingwui kachon ngasida. Athumwui washing machine hi khangachā azingli, shimei basement li lei jina. Kachon ngasilaga chiwui paisa chieina a hi kharingna da hānga. Paisala kachungkha samkaphang maningmana. Rameiva sālaga phasāla mathālāk kahai maningmana. Zingkumnala rarkahaina a hi. Na i thāda nganuilaga pangshap khalei maningmana. Kha hapta pongchongda pangshap leilāk eina, yang leilāk eina ot sāshapa da hānga. Preipava chi, rameipava chi. Chieina ali, kathāda na rarhaira, kathāda nana miwui kashan kachon ngasumi khavai chi bag kahak hakli, ithumla theida maningmana, dhobibingna bag kahak hakli phungda khalei chi. Chi azingwui eina khangkā, atungli khangkā, atungwui eina azingli khangtā kashap hi, kharit kharit kathāda khiwui vang eina shapkhala kaji atam tharan chili, ana hānga ji, Sunday kachida i church vākāya. Chieina church vākālaga yaruina seihā sākhangarum, laa khokharum sākhangarum atam tharan chili i pangshap lei. Imangna makharar chi, iwui ngasotnaobingli ngasolaga khorum chieina, laa sā chieina, seihā sā chieina, i pangshap lei. Bible kapā atam tharan chili Varivarana, kashā atam tharan chili Varivarawui tui chi ili pangshap mi. Chieina chiwui Sunday thangwui pangshap singkhuilaga ina Monday to Friday, Saturday hi ina ot sākashapna kajina. Church ithumwui marak hili pangshap khaleina. Mikumona masemkharar, kha ithum hili kazip chieina Varivarana pangshap khami khaleina. Church rāhaokida pastor wui lecture chi nganāsa kaji maningmana. Kha na i hili kharā atam tharan hili Varivarawui pangshap chi wurshoka. Chiwui pangshap singkhuilaga ithum hapta taida khalei, kala kachāng taida khalei hi ithum pangshap singlaga kazatna. Ithum church akha sāda pangshap chi singkhuilaga achuva khani hāngngai. Ichinā ngarābingli chikhami kaji hi leiphungra, chikhami hi limit maleimana. Varivarawui ming singda chimikura. Kala ithum machāngarokthukha nali morei sākahaipa chili vālaga ningai khamathā eina mashungkhami hi leira. Ali maishikhavai vang maningmana. Ali khayak ngasakkhavai vang maningmana. Kha ali phākhavaiwui vang ithum vāphungra. Varivarawui chukhami, Varivarawui hāngkhamachin hi ithum Varivarawui pangshap singlaga vāhāngchitheisa, kala vāngalonsa. Amen.